Así es como crearon los efectos de sonido de Moana. Dwayne Johnson no solo interpretó a Maui, también colaboró con el diseño de sonido. Gorgeous. It's gorgeous. Observa cómo intentó imitar sonidos de pájaros con un plumero, I think we need the other one. pero luego cambió su técnica. Yeah. Y Catherine tiene un talento natural para crear los sonidos. Observa cómo creó sonidos de pasos utilizando un trapo húmedo. Pero lo más gracioso es cómo se hicieron realmente los pasos de Hey Hey.